Кашни ҫын кӗтекен чи пӗлтерӗшлӗ уяв Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать. Анчах та уявра кӑмӑла хуҫас текенсем те пур. Чӗрӗ чӑрӑш касса ҫут ҫанталӑк пурлӑхне хапсӑннисӗр пуҫне хӑйсен енчӗкне те самай чӳхетеҫҫӗ. Апла пулсан, апла пулсан тухтӑр тесе Ҫӗнӗ ҫул умӗн кашни ҫулах Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк министерстви чӗрӗ чӑрӑшсене сутмалли-туянмалли килӗшӳ тӑвать. Йывӑҫ касмалли йӗрке пур, ӑна саккунпа ҫирӗплетнӗ. Енчен те ҫак ӗҫе ирӗк илмесӗр пурнӑҫласан явап тытма тивӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ умӗн чӑрӑшсене уйрӑмах сыхламалла. Вӗсене усал шухӑшлисем касасран упраса хӑвармалла. Ҫавӑнпа ӗнтӗ декабрӗн пӗрремӗшӗччен пуҫласа 31-мӗшӗччен Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерствин опытнӑй лесничествин специалисчӗсем темиҫе ушкӑн йӗркелесе хурала тухаҫҫӗ. Кашни ҫулах ҫут ҫанталӑк тата экологи министерствипе сутмалли-туянмалли килӗшӳ тусан чӑрӑшсене касса сутма юрать. Кунта хӑйне евӗрлӗ тӗрӗслев тата йӗрке пур. Специалистсем хӑш йывӑҫа касмаллине кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем миҫе ҫулта пулнине, ҫӳллӗшне шута илмелле. Хӑшӗ килӗшет, ҫавна йӑвантарма юрамасть. Касма юраканнисен шутӗнче пилӗк ҫулхи пӗр тата метр ҫурӑ тӑрӑшшӗ йывӑҫсем. Ҫав пек хитре елка ӳстерес пулсассӑн питӗ нумай вӑхӑт иртет. И ӳстерме, конечно, нумай вӑй хумалла. Пӗр 7-8 ҫулта тин ҫав пӗчӗк хитре елка пулса ҫитет. Ҫӗн ҫул умӗн, конечно, килеҫҫӗ ҫамрӑксем, хаваслӑ ҫынсем, мӗнле калас, илесшӗн ҫав хитре елкӑна питӗ нумай ыйтаҫҫӗ. Конечно, ыйтнине кура чун савӑнать, ӳстерсе панӑ япала илнине курсассӑн, ну, ҫынсем те савӑнаҫҫӗ ҫӗн ҫулта, конечно. Йывӑҫсене сиен кӳнӗшӗн граждансен 3 000 тенкӗ таран, юридици сӑпачӗсен 100 000 тенкӗ штраф тӳлеме тивӗ. Паянхи куна саккуна пӑснисем пулман-ха. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.